Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Unity Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor bái en bála asó buli ore. Cukuriya, uottú bout bái ende bout dhilla dhilla koumor mutallek hotá battá hoiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar baade yián tukkán, de din de ariya, de din de, mane hóbori hábos. Yián agor furan. Furan mani yián ekkán tariki zinis. Buijjó né? Tariki zinis. Iínore fura Rohingyattu fúno no za, zano no za, buzó no za, ar iín fúni zaniyóre nizam mari toóne no. Moge Bormaiye Rohingyar loiyóre hondilla dúkabazi, dagabazi goijjé hoddé zinis iín sailé onora buzí faribá de. Iín sailé no óibo na. Foriyóre mani iínottú tula foribó. Buijjó né? Ende ehane fúnni ohane urai di félaiye en no. Iín hoddúror dúkabaz, dagabaz ókkol, killing keic ókkol, Rohingyar loi hondilla dúkabazi, dagabazi goijjé zinis, iínor zoriya sobut. Añí beci laf mar no zar, baiththa gorí onora zara Burmese no buzó, buzái dibálla. Yián de asé Aungji zamanat, Aungji hoó de guzori giyói de uggwá Aungji zamanat maze Rohingya mujahed, 290 zon lekí mala ariya, Rohingyar mujahed ókkol Julair 4 tarikor din 290 zon ítara salata goijjé de, ling goijjé de. Har hañsé? Aungjir hañsé. Aungjiye e Rohingyar mujahed ókkolor zamanat maze eriya endilla uggwá lifoni dil, Rohingya powerful accíl de woktor maze. Rohingya ya endilla powerful accíl de, military ttu aró powerful aró accíl. Endilla takot ola accíl Rohingya. Buijjó né? Aungji zamanat maze aiyóre Aungjir siyasotor maze tán no fai Rohingya ókkole. Buijjó né? Aungjiye tuáñra zendilla asó Rohingya, añí tuáñrare Rohingya diyum, tuáñrare ekká sika nemiyo diyum. Yián nam Meyu Krain hoiyóre Rohingyare dil. Buijjó né? Tuáñra Rohingya, Rohingya koum hoiyóre maniyóre Aungjiye de asé mani loi Rohingyar mujahed ókkol 290 zon Julai 4 tarikor din salata goijjé de. E foto dehó de yián. Buijjó né? Banda hoto dehó diba Aungji. Buijjó né mor bái en? Tóile ham in Rohingyar mujahedor bol homai félaiyóre, ítara age zaiyóre ya goijjé de hín goríbolla yá loi ítarattú erada. Yar bout agottú loi tiyande erada. Lekin Rohingyar powerful tonzim Mujahid Party ibá zodi táke de óile ítara honodino ítara saát diyar ói no faibó. Yián hoi Rohingyare alu diyóre, Rohingyare Rohingya di, zaga ekkán Meyu Krain hoiyóre tará di, ítara zettót salata gorí félai faijjé, baade ítara doro giyé goi. Ó wada goijjíl de, iín aijjó foijjonto story hísabe, tammain hísabe aijjó foijjonto iín kagos fotro asé bekkún. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre goijjíl de Aungji. Mainnerar Rohingyar Mujahid Party ye salata goijjé de. Agerittí iín bekkún fundor tole di félaiyé. Fundor tole di félaiyóre Rohingyare aijjó foijjonto ziín gorá foré goijjé de eriya. Fundor tole di faijjé de kiyólla yián añí onorare buzái di. Di faijjé de kiyólla hóbor né? Aungji loi ziín kagos fotro goijjé, iín gorá foitté de Kula Tamagar monti. Ar noóile dhoóñr ekkán powerful duniyar de asé super power decór monti. Gobá goríyore héng gorí salata gorón accíl. Rohingya ókkol hiyalotí bekuf. Hámaká bekuf hoiyum añí. Bekuf údda no goríbo endilla ham. Ettór uggwá powerful Rohingyar Mujahid Party. Military hókumote Aungji zamanat maze de asé, asé miçá dite, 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 yar agottú bout, bout age lóti. Ítara iín ham ókkol gorí de Rohingyar mujahidore salata goráibolla saát de. Hotá buijjó né? Baade Aungji zamanat maze aiyóre, ek goijjé de hín, illa goijjé de eriya. Rohingya ókkol agerittí salata gorí baade ítara kiyólla ítara diyan sara yián faiyé Rohingya di, Rohingya, Rohingya hoi diyé, Meyu Krain hoiyóre ekkán sika nemiyo diyé. Buijjó né? Te Rohingya buijjíl de, añára e decót boni giyói, añára honókiye kessú gorí no faribó. Lekin iín bekkún alu diyé de, iín bekkún dúkabazi dagabazi goijjé de. Rohingyar powerful party ibá tamam lama félai faijjé, baade ítarattú bol ói giyé goi. Kiyólla kagos iín fundor tole di félaiyé de kiyólla hóbor né, ziín kagos fotro tará wada hát accíl, gedi gaba accíl. Híinore fundor tole di faijjé de kiyólla hóbor né. Ek nombor golti óiye de añárattú kagos yián dini torfe, añárattú Kula Tamagar monti, ar noóile duniyar ekkán super power decór monti, kagos yián gorón accíl. Take age zaiyóre Rohingyalla buli ekkán sobut bointo. Taile ite añárar inda, e decót hoi mainne, añárar ekkán nemiyo diyé, Meyu Krain hoiyóre. Te yián ekkán duniyar maze sobut hísabe Rohingya age zaiyóre de asé, sobut duniyar modde dehái fara fán. Buijjó né? Híyan no gore Rohingyar bekufi, bekufi. Buijjó né? Te ítara, ítarar loi hono dilam tuáñra mone hoilé gura Borma to tuáñra di félai, hoiré hal zorur goi na. Yiáne ki faida dibo? Yián tarar bútore, tarar bútore. Yián fari hoilé moto fúrai giyói. Kiyólla yián hono tuáñrattú sobut nai. Hono dila tuáñrattú mane giyan nai, sobut nai. Buijjó né? Te yián tara fondot tolai gélai, fondot tolai diyóre baade e Rohingyare zulum gora cúru goijjé de bazi ókkol. Ere aró beci lamba lekki, añí to lamba no zani, sigon sigon leká dhoóñr goille to dehá no za. Buijjó né? Añí hakikot tan onora buzái diyí. Ibá Aung Kyi zobanar maze Rohingyar mujahid ókkole ere leká asé 290 zone Julai 4 tarikor din con hoton hoi no fari, con hotá lekí no hoi no fari. Itara cánda goijjé de Rohingyar mujahid ókkole, buijjó né? Hédin Rohingyar kual yá fari giyói. Rohingyar kual yá fari giyói. Yar baade uddúa ettór dukabazi gorí Rohingyar loi, yar baade yó zedukkún Rohingyar hátiyar dóri ze tonzim ókkol aiccé, itara yó óde óde golti gorat. Ar Rohingya de asé, Borma hókumotor fúañti, itara de asé kursir maze Naypyidaw foijjonto boi tai, Bohu foijjonto boi tai, hé? Tarar fúañti fúañti, tarar kursir fúañti fúañti tara boi táki, ítara yó demagottú hotá yián no aiyé de, Rohingyar de asé ar dhátu, añára kursir faiyí, lekin Rohingya koumor intiki gura mula hári de din tara, ítara zaniyóre no zana fán gorí kella ibar kursilla. Ítara kursilla, e Rohingya koumore hotá no hoi tara, óito fare ítara zane. Zedin Rohingya hoiyóre ekkán nam accíl, hári loiyé, Miyu Karain hoiyóre ekkán accíl, hári loiyé, edin buzon accíl ítarattú. No buzé de, añár buzá buli kúb buijjé. Kúb buijjé. Lekin tara kursilla buli Rohingya koumore ziyán hoó foitto, ziyán gorá foitto, koumore no hoó, no goré. Tarattú kissú gorá no foitto. Ó koum ókkol, iín age de añáráre zulum goríbo. Añárar Miyu Karain hoilé yián loi felaiyé, Rohingya ekkán logob accíl, añárar koumor logob yián, ítara buzái felaiyé, Bengali, Kumillare Bengali hoór. Age de añáráre zulum goríbo ítara. Onorattú uciyar ówa foribó. Zulumor mukabela goríbolla toiyar ó. Hín lidaror ham, lidarttú hoó foitto pablikore. Añárar murubbi ókkol zin hókumotor fúañti boi aiccé, militari hókumotor fúañti, ítara kursilla buli koumore yián no hoó. Buijjó né? Ei no hoónor zoriya, tarar golti hínor zoriya, aijja Rohingyare 2017 maze aiyóre Rohingyare jenosaid gorí faijjé de bazi ókkol. Ín golti beggín añárar murubbi ókkolor. Nengiyaiye torfóttu yó golti goijjé, tewalaiye torfóttu yó golti goijjé. Rohingyar golti hínor zoriya, murubbi ókkolor goltir zoriya koum, fura koume duk fadde. Ekkán kahawot asé, murubbi ókkole golot goille fura koume duk fa. Pablik golot goille híte ezzone goille híte ezzone duk fa de. Zodi lidare golot goille fura koume duk fa. E añára koume duk fa de, kiyólla añárar lidar age ki din bekuf hoilé hoi fariba, hotá misá no óibo. Hé, lalsi bonda hoilé yó hotá giyan óibo. Misá no óibo. Kiyólla, íba nizor zet baraibálla, nizor fet baraibálla, nizor kursi basaibálla buli ere koumor fisé ziyán ekkán bura halot óiye, yián koumore no hoó. Buijjó né? Ei bekkún golti ókkol añárar murubbi ókkolor zoriya. Etolla aijja añárattú endilla gorí jenosaid ká óiye, aijja 6-7 bosór fán refugir halotor maze añárattú guzara goré. Hotá buijjó né? Mone hoó rasta rasta duniyait rasta rasta dorbodor ói giyé añára, añárar murubbi ókkolor goltir zoriya. Hotá buijjó né? Tara fana zai ek hoór hotá hoito. Ó Rohingya koum ókkol, iíne British ókkole añárare age zai beci zulum goríbo. Tuáñra zulumor samna toiyar goró. Tara to hoón accíl, kessú gorá no foitto, koume goitto. Te ehón añára hé murubbir sáñt di no farir. Murubbi ókkol hínor añára sáñt di no farir. Murubbi ókkol hín aijjó asé. Kissú kissú aijjó asé, kissú duniyaittú fúrai giyé goi. Buijjó né? Rohingya hísabe Allah tarare zon nosib gorouk, lekin hísab kitab Allar átot baki asé, ítara yomul kiyamah din hísab óibo ítara. Lekin zin baki asé, ítarar hotá añára keéngori manitam? Fura Rohingya ekkán hísab gorí hoó. Endilla dukabaz, endilla dakabaz, endilla ferotbaz, Rohingyar murubbi hínor hotá keéngori manitam añára? Keéngori manitam? Etolla hoito fura Rohingya, ó fura Rohingya koum. Añára sobok bekkí fai félaiyi, ar síkibar kissú nai. Tingán da ar loibar kissú nai, añára tingán da fai eduror maze añára hoi faijji. Hás dóri añára jenosaid kái diyar. Uite goijjé, uite goijjé ar no. Bekkí Rohingyar murubbi ókkolor goltir zoriya añára Rohingya koumore jenosaid gorí faijji de ítara. Toi mumin ke ítarar erada hóraf. Bormar erada yáttu hóraf, Mogor erada yáttu dobol hóraf. Etolla hoito koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Wokto ibá ahéri. Ibá Allaye diyé de niyamotor wokto, internetor zomana, duniyar teknolojir zomana. Onora añárattú buzá foribó, ere honikkar hotá loiba nai. Añára tingán zin fora foitto mane añára bekkún fori félaiyi. Añárattú iya gorá ham baki riyé de bana. Yián ki hoi faro na? Allah, Allar nobi hoi de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli, nizor goijjé zulumor bodolla buli, nizor Rohingya koumor mustokbalolla buli, añárattú juddo johud gorá foredde Allar modot loi. Hotá buijjó né mor bái? Yián baki asé de. Honikkar hotá fúnibar nai ere. Há, ítarar hotá fúinnum. Zine koumor fúañti miliyóre ham gorer, ítarar hotá añára fúinnum. Koumor uldha zará hoó, buijjó né? Ibá asmanottú fista lamiyóre hoók, añára ítarar hotá no fúinnum. Fura Rohingya koumottú yián buzá foribó de. Allah subhanahu wa taala bekkúnor hókor uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.